Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzvrùng laq tuq daq, dèni pvlacè nònggùn lu shvlam Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, vmvng we vyv̀ngcè kà shvbóng, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut, 1 ciq kèní 10 ciq vdùng taqkèní íe. Wedvgvp kuyagú nò rì nvng mvrà vl vsvng rì shvngbe nø, angkà tá lúnlv́m rvt ang yv́ng dvkǿmshì ráì. Wervt Parisherì ó dvrá shvrarì mvdò nø, Yesu yapè nø mvrà vl rì svng vtōdv̀ng wàò nø, angmaq nvng tiqdø v́mpà v̄me wa nø vbønshìe. Wekvt Yesuí angmaq svng kà shvbóng yalòng shø̀ nòe. Namaq dvhø̀ø vsvng tiq gǿ nø, vyv̀ng 100 vdá we tiq go la dv́ng vmvngvm nìnø, wá 99 go nø zømwàngø la ngò dá ngí, vmv́ngá mì go svng lá lún høq mvláò we kagǿ v̄le ma. Wego yv̀ng bǿò kvt wepè nø dvbù sórí ang raqpù taq baqò nø chø̀m svng loe. Ang chø̀m svng tuq ra kvt ang shóngshì rvmnvng rì nvng tiqdá vsvng rì svng a ngí dvkø̀ mò nø, ngà vyv̀ng vmv́ngá mì go yv̀ng bǿngà rvtnø, ngà nvng tiqdø dvbùì vl lú ngòe. Ngàí v̄la nìni, welòng dø tiqdvchá muqlàng taqlapmø gø nøt língshì mvrà we døngman vsvng 99 gǿ rvtnø dvbù we mvdv̀m nø, mvrà vl vsvng tiq gǿ nøt língshì ra lòng svng téwa dvbùlv́m vl longe. Gv̀msùng tiq gø̀m vmvng we kà shvbóng, svmaré tiqmè nø gv̀msùng 10 gø̀m vdá we tiq gø̀m la dv́ng vmv́ngāá mò nìnø, svmi gwìn dvciqò dá ngí chø̀mshǿ mò nø lá lú nò høq kǿngtøp mvláò we nø kagǿ v̄le ma. A ngí yv̀ng bǿò kvt nø, ang shóngshì rvmnvng rì nvng tiqdá vsvng rì dvkø̀ mò nø, ngà gv̀msùng vmv́ngá mì gø̀m yv̀ng bǿngà rvtnø, ngà nvng tiqdø dvbùì vl lú ngòe. Ngàí v̄la nìni, welòng dø tiqdvchá mvrà vl vsvng tiq gǿ nøt língshì ra lòng svng nø, Gvray ang muqlàng dvzv́rrì mv́rdv̀ngø dvbùlv́m v̄le a lòe. Vpǿì we vnvm chvngmaq, nøngmaq bashà rì nø shaqcà mì we vsvng rì íshàe. Wemvdv̀m mvrà vdùng svng angkvtkvt vjá sháì we rvcv́ngcèrì gø íshàe. Inìgø Gvray Gvsvng í nø nøngmaq kaq svng mègorì, døngman vsvng kaq svng shóngshì nø vpǿ shvri ngò padø, mvrà a lì we shaqcà mì we nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng gø gvzà shóngshìe. Wemvdv̀m nøt língshì døngman lòng svng vtoshì lú nò we vsvng tiq gǿ rvt, Gvray ang móngdàn ang muqlàng dvzv́rrì mv́rdv̀ngø gvzà nøtshø̀m dvbùlv́m v̄le wa nø Vkàngpè Yesu a ngí ni akvt dø kà shvbóng mvshǿl taqkèní cíng vpánlv́m rvt dvkv́m we mòngkà íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzvròng vtòshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.